ja ühe kapteni juurest teiseni vahetusest sekund Egert Õunapuu suvida isegi lähemale tulla. 2-7 kaotus Paidele päris suur ikkagi, et poleks sinu kahte penaltit oleks ehk 0-7 olnud, et päris nukker ju. Jaa, noh, selles mõttes eks Paide tegi väga hea esitluse enda poolt, et said kohe mängu alguses juba oma väravad kirja, laendasid oma võimalused ära. Meie ei saanud üldse mängu liikuma ja siis proovisime keskkaitse vahetust, mis liialt edu tegelikult ei toonud meile ja ühesõnaga läks nii nagu ta läks täna, aga järgmised mängud ikkagi proovime püsima jäämise peale mängida ja et jääksime püsima. Sa mängisid viimati Tartu Tammeka vastu juuli alguses. Kui hea on tagasi väljakul olla? No ikka hea tunne on ikka väljakul tagasi olla, et see aasta on hästi palju vigastusi mul olnud ja keeruline on vahepeal mentaalselt olnud, aga nüüd olen jälle tagasi ja nüüd proovin kindlasti terveks jääda igal juhul ja mängida kindlasti hooaja lõpuni ja järgmised hooajad ka. Need kaks penaltit, ma arvan, annavad sulle ka enesekindlust juurde, et statistika enne mängu oli 5 mängu, 1 värav, nüüd on 3 väravat, et ju annab enesekindlust juurde. Eks ta ikka annab, aga tegelikult tuleb tiimi tänada sellepärast, et noh, mina ei teeninud ühtegi nendest penaltitest tegelikult ise ja tiim mängis välja need penaltid ja ma lihtsalt panin selle punkti sinna lause lõppu. Paljud üldse selle püsima jäämisele hetkel mõtled, ma toon paraleeli eelmisest aastast Harju pärast 27 mängu, teil on kõnud 27 mängu mängitud, nende vahe oli Tammekaga 9 punkti, teil on praegu Vaprusega 10, Kaleviga 11, no me mõlemad teame, et Harju ikkagi andis Tammekale lahingu viimase vooruni, et kas sa usud, et paljud selle peale mõtlete praegu ja kas sa usud, et veel suudate kas Kalevile või Vaprusele lahingut anda? Eks osad mõtlevad rohkem, osad mõtlevad vähem, isiklikult igapäevaselt küll sellele ei mõtle, peale mängu, peale voore vaatan tabel üle, vaatan mis seisuga on, et hetkel kindlasti on raske sinna püsima jäämise peale saada, aga nagu Martin Klasen täna ütles meile, siis miracles happen ja mis jääb leile oli küsimus. Kas üldse ise usud selles, et võite veel lahingut anda Vaprusele või Kalevile või kes iganes teile vastu tuleb sinna lõppu? Lahingut võime kindlasti anda, et nagu eelmised kaks vooru siin ennem Paidet oli Kure ja Kalev, et juhtisime ja lõpus andsime ja viigipunkt, nagu lasime värava ja siis saime ainult viigipunkti, et kindlasti, kui me oleks suutnud seal need 3 punkti võtta, siis oleks 4 punkti rohkem, see oleks palju lihtsam, aga praegu me peame veel rohkem pingutama ja nüüd kindlasti sinna tabeli need madalamad poolest siis enda punkti 3 punkti võtma. Aitäh sulle, Egert, soovin edu!